Hagop sa CCTV video na ini, ang basang napaglaog kan sarong lalaking nakapulang sando sa harong kan pamilya Albor sa Purok 2 Barangay 42 Rawis, Legazpi City. Pasado alauna nin hapon ka nakaaging Biyernes, Mayo 10. Makalihis ang nagkapirang minuto, mahiling na sa video na may mga bitbit ng gamit ang sospek. Kabali sa mga natabag kan mahabon ang sarong laptop, running shoes, wallet na may laog na 900 cash, toolbox na may laog na barena, asin kagamitan pang umboy na mga pagrugaring kan residenteng si Cristina Albor. Istorya niya, hali sindang trabaho kan sa iyang mister, kan madiskubre ninda ang panahabon na tulos manindang ipigpaabot sa kaaraman kan barangay. So main door sarado, tapos pero ining inner door bukas. Iyo to, so kaya duro-diretso siyang nakalaog. Sa pag-review mi kay CCTV, mga 12:30 to 12:45, nailing na su lalaki sa labas kang bintana, nagsusuro si Rip, tiga hiling-hiling, tapos gano'n nag-ikot-ikot pa ata siya, tas ikos, cut na may hiling man sa video, tiga follow niya su lalaki. Tapos, biglang nila lang ito, nailing mina na naglaog na su lalaki. Sa lanob, kansala kan pamilya, nagibo sa mga bala na pigtapaan ng unyanin sim, puwersahang uminagi subuot ang sospek. Sigun kay punong barangay Joel Orozco, ini ang primerong insidente naman in panahabon sa saindang barangay ngunya na taon. Kaya maigot niya ng gad na pigahahagad sa iyang mga residente na mas maging rigmat na urog pang nag-aatake na naman ang mga kawatan. Minsan po baga, dito pagtawang kipagkakataon ng mabas, nahabasang kita. Kumbaga sa may responsibilidad man kita. Kumbaga sa sabi ko nga na isa pero may kitang preparado. Taday tarong kung rin kita haabasan kang mga mabas na ini. Sa presente, padagos pang iimbestigaran kan otoridad ang insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.